Atenta los mayores, atenta la reyera, que tán metidos los cuentos d'Enrique Carballeira, que tán metidos los cuentos d'Enrique Carballeira. La Xana Rosana nun yera una xana normal, que va, de nenguna manera. En vez de quedar xunto al ríu, canciando perguapes canciones y peñándose'l pelo col cepillu d'oru, pasaba los díes percorriendo la viesca y deprendiendo sobre'l comportamientu de los animales y la vida de les plantes y árboles. Hasta s'apuntó a una universidá pa poder conocer munches más coses sobre la ñatura. La Xana Rosana, que yera mui guapa, tamién sabía cómo arreglar ordenadores y andaba en bicicleta como poques rapaces de la so edá. Poles tardes, depués de merendar, tamién escribía poesíes y tocaba la guitarra nun grupu que se llamaba Les Neñes del Ríu. Va tres meses sacó la plaza de bióloga oceánica y agora conduz un submarín y crucia los océanos estudiando les ballenes y les tolines. Por ciertu, tien un pelo mui guapo, y eso que nun se peña tanto a la oriella'l ríu como otres xanes más normales.